Twalam dagi, d tigi i txeddem Belaïd Farruǧa akked Wiza. Tullas-agi xeddment, win yebɣan ad iruḥ ar centre-nsent deg At Waddu. Ayen akk ad d-tawim di tqendyar-agi n Leqbayel. Nekkini ṣṣbeḥ kan, ruḥeɣ ɣer dayi. Leqbayel, nekkini dagi Waḍil Ṛǧala Ṣaliḥa, xeddmeɣ aɣrum n zzit, tiɣrifin, tamtunt, lemsemmen, berkukes, seksu, yecfenǧ, ɛmam lqaḍi, akked tirkuc. Bɣiɣ ad d-rreɣ leɛwayed-nni n zik-nni. Ferḥeɣ yes-sen aṭas, aṭas mi hen-qeblen ccɛeb-agi i d-yettenkaren tura. Ferḥen, walaɣ ferḥen akk yid-neɣ. Nekk d rrbeḥ yid-sen. Ad cekkreɣ aṭas, aṭas la mairie-nneɣ, ami ɣ-d-tewwi zik ddukkli, ayen i nxeddem irkelli. Ad cekkreɣ mliḥ, mliḥ Samira, s ibarek Rebbi. Fell-ak, voilà, nekkini qqaren-iyi Hlad Yusef, je suis un artiste iwaḍiyen. Usiɣ-d ɣer tmeɣra-agi, d taqent tijehlit tawaḍit. Nekkini xeddmeɣ lḥaǧa yettemcuban ar ɣur-s. C'est des motifs berbères. Par exemple, tagi, c'est une femme bourgeoise. Tagi, c'est le palmier. Tagi, la croix du Sud. Tagi, c'est la reine, tizizwit. Tagi, c'est la bouche du bœuf, taggent. Tagi, c'est le pain de miel, le crabe, la bonne récolte, le crabe, le lit, ameṭraḥ. Tagi, c'est le papillon. Ad nuɣal ar dagi. Tagi, c'est la grenouille. Tagi, d asagem. La bonne récolte, ṭṭabya. Tagi, le pain de miel. Tagi, le grand palmier.